Jadi, keujadian mandum bak Allah. Untuk lagèe ureueng beurencana nyang geuneuk ya ibadat keudroe. Watèe geujak ibadat ka salah jalur. Ka roh lewat dukon. Ha. Adakala kon cit beutôi jalur. Meukaleueng bak jalan. Hai bak tamita-mita Allah, bak tapeubuet ibadat kan geupeudeuh dum macam-macam nyang hana deuh bak gob. Meunyoe salah-salah geupeudeuh, paih sesuai ngon selera geutanyoe. Sesuai selera teuh beureukat. Bak tamita nyan, bak tamita akhirat, geubri donya lé Allah. Boh donya dalam bentuk harta, boh donya dalam bentuk kemegahan, boh donya dalam bentuk kemasyhuran. Dudoe lalo ngon peuteun ata nyan. Hana jikeubah lé. Meunyoe taneuk jalani, gadôh kemasyhuran nyoe. Meunyoe taneuk jalani, gadôh nilai dunia jih. Ha, ék lé dudoe, hana jadeh lé jalani. Lagèe ureueng lalo barat ueh. Hai rencana pakon hana geuyue jak, geujak i rumoh, watèe i rumoh, ya blong keu i rumoh. Trok keudeh ka geukalon awak main akrobat. Ya. Alat lôn inan dudoe ka hana lingkeu di patai. Ka teulat. Man pakon meurumpok kalon awak akrobat, kan gara-gara jak blong keu. Nyoe kan? Pakon dudoe han teumé blong keu, lalo bak jalan. Pakon bak jalan, hai geu-eu muka ubai maya akrobat. Sabab jih macam-macam kejadian. Jadi terhijab eungkôt gara-gara akrobat. Hijab eungkôt. Akrobat hijabun lil eungkôt. Ha, hijab tu. Tanpa na geutegur lé Allah, bèk lalo inan, kajak ju keudeh. Nyan nyoe hana peutunyok Allah, memang lalo teuh. Itulah tantangan dalam perjalanan rohani. Ata hana tujuan dum kejadian. Godaan keuh. Lagèe peugah. Yue jak rumoh sikula. Geupeugah ka ilop lampôh. Hai laloe kadang-kadang keu dideh, ya keumawe. Trok keudeh. Bahkan laloe. Bèk tapike di watèe tamita ileumèe han laloe teuh. Phon rencana jak beuet malém tu ibadat tu nyan. Watèe tabeuet-beuet, watèe kana ileumèe, ka laloe ngon hormat-hormat lé gob. Gadoh tabeuteun-beuteun tanyong keudroe teuh. Oleh nyan na ureueng reuloh keuhormatan geutanyoe, gadoh talawa-lawa nyan keudroe teuh. Zikir-zikir, gadoh tapike ureueng gob bit keu kiban cara tajaga kebesaran diri teuh. Ya kan? Oleh nyan ka bersaing ngon ureueng laén lom. Ka jih ka tinggai droe ku likot teuh, ka reuloh droe ku, ijih labai tanyoe rugoe teuh. Ka rugoe tanyoe. Kan godaan nyan. Godaan. Sabab le keujadian keu tujuan nyoe. Cok cangkôi tanyoe jak u blang. Deuh eungkôt lam ie. Pat kok jai eungkôt. Dudoh na jadeh jak u blang, cok cetok talop nyan, taseuk eungkôt keudroe teuh. Teuba u blang kan? Pakon? Terhijab jih ngon nyan. Karena bak peubuet agama na godaan nyoe. Na dunia inan. Dunia nyoe kon simacam. Kok jai macam. Riasah, jah, mal. Ya, peuglah droe macam-macam tu. Tanpa taufik dan hidayah, ha, terhijab.